गुलाब तो कांटों में ही खिला करते हैं, दिए तो आंधी में भी जला करते हैं। खुशनसीब बहुत होती है वो शाम, दोस्त आप जैसे जिंदगी में जब मिला करते हैं। Hello, hi, namaste, bula Fiji. मैं हूँ आपकी मस्तानी शाम होस्ट जोसलिन नारायण। मस्त मगन गाने, ताज़ा खबरें और बहुत कुछ, हर शाम 4 से रात 7 बजे तक, right here on Radio Fiji 2. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai bokoci na laiseni ni kabani na 100 Cents. E vakadeitaki mai na itukutuku oqo ki na tabana ni tukutuku ni nomuni valeniwalesi mai na matanitu ni bera ni qai vakasavui vei ira na veiliutaki ena kabani. Ena yabaki 2012, a qaravi kina mai Denarau e Nadi na cakacaka ni vakasobuduru me sa qarava na kabani oqo na 100 Cents na tara ni vanua me caka kina na veimau ilavo. Ia a mani sega ni vakavotukana rawa. A sega ni rawata tale ga na 100 Cents me sauma na kena itotogi ena berabera ni nodratou cakacaka. Oya e 100,000 na dola dua na vula. Me tekivu mai na vula o Maji ni yabaki sa oti, sa yacova e 1.1 na milioni na dola na kedratou itotogi ka ratou se sega ni sauma rawa ki na matanitu. Ra vakananumi nikua na lewe ni palimedi me ra qarauna na nodra vosa ena bose lawa. A mai vakaraitaka na itukutuku oya na sipika ni bose lawa ena gauna a vosa tiko kina na Prime Minister ka ratou vosa takoso tiko na mata mai na ito ni veisaqa. E katakata sara na ivakarau ni veivosaki ena gauna a dabe kina na bose lawa ena mataka nikua. A taroga o Mosese Bulitavu mai na ito ni veisaqa na vanua e vakanamata kina na veika e baleti keda na iTaukei vua na vunilawa ni matanitu. Ia a vosa takoso o Ratu Isoa Tikoca mai na ito ni veisaqa ni taro oya e dodonu me vagolei vua na Prime Minister ka sega ki vua na vunilawa. E sa vakadeitaki na nodra takosova na iyala ni vanua e Lepanoni na noda sotia era veiqaravi tu mai Siria me ra laki tomana e kea na cakacaka ni veisaututaki. Rauta ni 146 na lewe ni mataivalu era veiqaravi oqo e Lepanoni ena ruku ni UNIFIL. Oqo na itukutuku e vakadeitaka na Land Force Commander ni mataivalu o Sitiveni Qiliho. Era na veiqaravi tiko e Lepanoni me ono na vula kei na nodra lesu tale ki Siria ena qai vakatulewa ga kina na matabose levu. Ki na qito, e veivakadeitaki na daunivakatavulici ni timi ni rakavi lewe vitu o Ben Ryan ni sega ni leqa tiko na veiliutaki ena loma ni timi me vaka era kaya eso. Ena macawa sa oti rau sega ni vaqitori ena kota fainala kei Igiladi na kavetani o Osea Kolinisau kei Semi Kunatani, ka so era tukuna ni oqo e vuna na druka. Tukuna o Ryan ni sega ni dina na itukutuku oya me vaka ni vuqa na cauravou lewena na timi e rawa ni ra taura na itutu vakavetani. Ratou sa vakanamata ki na sotasota ni Las Vegas ena mua ni macawa oqo ka rawa mo ni sarava ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ia vinaka vakalevu na dau vakaoti mai ni mosi ni mosi na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda e 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Dua ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena lali ni yakavi. Bula FM, naba dua ena sere.